Terre, comme vous voulez. Qui veut parler? Stasi. D'abord, je m'excuse de ne pas avoir... J'avoue qu'il n'y a pas beaucoup de talent pour t'aider à l'introduction. Merci pour avoir pris toute la chose sur toi. Alors, je voudrais tout simplement constater qu'il y a une guerre entre les disciplines au sein de ce qu'on appelle pédagogie ou sciences de l'éducation, qui commence à la fin du XIXe siècle, même avant, et ça dure encore. Alors, pourquoi cette guerre? Il y a de l'idéologie derrière, il y a ceux qui font la guerre, les différentes personnes, ceux qui représentent telle ou telle discipline, se posent idéologiquement sur un spectre idéologique ou politique précis, ou c'est quelque chose qui est indépendant, c'est-à-dire indépendant de toute idéologie en dehors de la science. Et peut-être une deuxième question, quelle est votre position par rapport à cette guerre? Vous y faites partie? Comment vous vous situez par rapport à cette contradiction, cette situation, disons. Στάθη, μπορείς να το πεις και στα ελληνικά. Εκείνο το οποίο ρώτησα ήταν ότι παρατηρούμε στον χώρο της παιδαγωγικής γενικότερα έναν πόλεμο μεταξύ θεωριών, μεταξύ εκπροσώπων των διαφόρων ρευμάτων σκέψης που συγκρούνται στον χώρο της εκπαίδευσης της παιδαγωγικής. Και ρωτάω αν πίσω από τον πόλεμο αυτό υπάρχει κάποια ιδεολογία, πολιτική ή άλλη, ας πούμε, η οποία καθορίζει τη στάση από τον πόλεμο. Και αν ο ίδιος έχει, η δεύτερη ερώτηση, αν ο ίδιος έχει μπει στη λογική του πολέμου και ποια θέση έχει. Ok. Sur le premier point, bon, il faut voir, le contexte, c'est un contexte global qui est le contexte de la modernité. La modernité se construit autour de la volonté scientifique. Et donc, il n'y a aucune raison que cette volonté scientifique... Ah oui, il faut traduire, parce que sinon... Vas-y. Voilà. Il n'y a aucune raison que cette volonté scientifique ne s'intéresse pas à la question de l'éducation. Comment faire? Εκείνο που λέει είναι να βάλουμε το κάδρο μέσα στο οποίο θα μιλήσουμε. Τοποθετούμε την ιστορία μας μέσα στη μοντερνικότητα, έτσι, στον εξυγχρονισμό που διατρέχεται από τη λογική της επιστημονικής θέλησης, η οποία επιστημονική θέληση δεν μπορεί παρά να συνδέεται έντονα και άμεσα με την εκπαίδευση. Donc, la volonté de la modernité, c'est bien de faire saisir l'éducation par la science et de faire en sorte que l'école soit un lieu de science pédagogique. Η νεωτερικότητα λοιπόν, που είναι η σωστή λέξη, έχει ως προτεραιότητα μια εκπαίδευση η οποία να βασίζεται στην επιστημονική γνώση. On a un mouvement de scientificité qui s'allie à une volonté institutionnelle d'éduquer tous les enfants, en particulier à l'école primaire. Και
Τι έχουμε? Έχουμε μια θέληση επίσης από τους θεσμούς, ουσιαστικά το κράτος, να εκπαιδεύσει κατά τρόπο επιστημονικό όλα τα παιδιά στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. On veut une école efficace, pédagogiquement efficace, et le critère de l'efficacité à ce moment-là, c'est avant tout la science. Και θέλουμε ένα σχολείο το να είναι αποτελεσματικό, παιδαγωγικά αποτελεσματικό, και ποιο είναι το κριτήριο για να το βρούμε αυτό? Είναι η επιστήμη και η επιστημονική γνώση. Et donc, à l'intérieur de ce mouvement global, après, il y a des enjeux des disciplines. Et en particulier, comment la question de la prééminence de la philosophie va se dissoudre. Αλλά μέσα σε αυτό το γενικό πλαίσιο έχουμε να αντιμετωπίσουμε και τους ανταγωνισμούς των διαφορετικών επιστημών και την επικυριαρχία εκείνη την εποχή της φιλοσοφίας. Et la philosophie va nourrir le serpent de la psychologie expérimentale au nom de la pédagogie. Και ποιο είναι το κόλπο που χρησιμοποιεί η φιλοσοφία? Είναι, όπως το ονόμασε, το φίδι της πειραματικής ψυχολογίας, που ουσιαστικά εξαφανίζει την παιδαγωγική. Et donc, la philosophie ne peut que perdre face à des disciplines qui se veulent scientifiques. Άρα, από τη στιγμή που έχουμε την ανάδειξη χώρων επιστημονικών που διεκδικούν την επιστημοσύνη τους, ουσιαστικά αυτό de facto περιορίζει τους χώρους δράσης της φιλοσοφίας. Et donc, elles vont, psychologie, la sociologie, et la philosophie de l'autre côté, vont se battre pour garder le contrôle de la pédagogie, parce que la pédagogie est l'entrée dans la formation, en particulier des enseignants. Λοιπόν, και τι συμβαίνει? Είναι ότι σύν το χρόνο δίπλα στη φιλοσοφία έχουμε τη συγκρότηση άλλων επιστημών, ψυχολογία, κοινωνιολογία και πάει λέγοντας, οι οποίες πια επιστήμες θα αρχίσουν να αντιμάχονται και να πολεμούν η μία την άλλη με διακύβευμα την παιδαγωγική, η οποία παιδαγωγική είναι η πόρτα εισόδου στην εκπαίδευση των εκπαιδευτικών. Et je suppose que chez vous aussi, dans les sciences de l'éducation, il reste quelque chose qui s'appelle philosophie d'éducation. Tout à fait. Και υποθέτει ότι και στις ελληνικές επιστήμες της εκπαίδευσης υπάρχει ένας κλάδος που είναι η φιλοσοφία της εκπαίδευσης, της παιδείας. C'est la matrice originelle et c'est la baudruche qui s'est dégonflée. Είναι η αρχική μήτρα και είναι και στη συνέχεια αυτό που έχει απομείνει σε ένα γενικότερο πλαίσιο επιστημονικής σύνθεσης. Mais que fait la philosophie dans les sciences de l'éducation ou dans les sciences humaines? C'est pas une science. Και λέει ότι τι κάνει η φιλοσοφία μέσα σε ένα σύνολο επιστημών, από τη στιγμή που ο ίδιος λέει ότι η φιλοσοφία δεν είναι στην πραγματικότητα μία επιστήμη. Είναι το αποτέλεσμα αυτής της ιστορίας. C'est votre position? Alors, ma position. Moi, je suis philosophe de l'éducation. Παρόλα αυτά είναι φιλόσοφος της εκπαίδευσης. Et je suis au départ philosophe de l'éducation. Je suis pédagogue de la philosophie. J'étais professeur de philosophie. Στη συνέχεια ήταν παιδαγωγός της φιλοσοφίας. Et d'une certaine manière, j'essaye de continuer à maintenir la place de la pédagogie et dans la philosophie et dans les sciences de l'éducation.
Και εκεί ο στόχος του έργου του είναι να διατηρήσει την παιδαγωγική τόσο στη φιλοσοφία όσο και στις επιστήμες της εκπαίδευσης. Je peux ajouter quelque chose? Oui. J'ai posé la question sur la guerre de discipline en ayant à l'esprit le fait qu'à la fin du XIXe siècle, il y avait une guerre en France entre la théologie et la philosophie. Il y avait une contradiction, je veux dire. Il y avait, dans l'école française, il y avait la théologie et la scolastique étaient imposantes, étaient dominantes. Et vers la fin du XIXe siècle, avec les réformes de Gambetta et de Ferry, il y avait un mouvement d'enseignants qui voulaient mettre à la place de la théologie, mettre la philosophie, pour développer l'esprit critique à travers la philosophie. C'est ça que j'avais en tête en vous posant la question. C'est-à-dire qu'il y avait une contradiction, une guerre idéologique au sein de l'éducation, au sein de l'école française, qui avait disons, qui s'exprimaient aussi au niveau politique. Ah oui, bon, mais ça c'est tout le contexte, effectivement, à savoir la lutte entre les républicains et les conservateurs catholiques. Donc la lutte autour de la question de la République. Ça va? Ρώτησε ο Στάθης σχετικά με έναν άλλον ανταγωνισμό, πόλεμο τον είπαμε, μεταξύ φιλοσοφίας και θεολογίας στη Γαλλία τον 19ο αιώνα, και εκείνο που απάντησε ο Ζαν Ουσέι είναι ότι ουσιαστικά αυτό έκρυβε έναν άλλον πόλεμο μεταξύ των δημοκρατικών και των καθολικών στη γαλλική πραγματικότητα. On va substituer officiellement une philosophie idéaliste, en fait, rationaliste et surtout idéaliste, à la philosophie thomiste, à l'intérieur des écoles. Une philosophie idéaliste à la place, rationaliste, à la place d'une philosophie thomiste. Thomiste. Ah, d'accord. Καταλάβατε. Ναι. Mais ça, je veux dire, ça c'est dans les lycées. C'est-à-dire c'est pour très peu d'élèves. Πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτός ο πόλεμος διεξάγεται ουσιαστικά μέσα στο Λύκειο, αλλά το Λύκειο της εποχής. Δηλαδή το Λύκειο ήταν για τους ελάχιστους, για την ελίτ, και η ελίτ προερχόταν από τις σπουδές στο Λύκειο. Mais la grande bagarre, ce sera pour le primaire, l'éducation obligatoire primaire. Qu'est-ce qu'on peut enseigner comme morale? Αλλά η μεγάλη μάχη και διαπάλη έγινε για την πρωτοβάθμια εκπαίδευση, για το τι θα πρέπει να διδάσκουμε ως ηθική στο σχολείο. Η ουσία ήταν ότι αν βγάλουμε την ηθική της Εκκλησίας από τη διδασκαλία, ποια θα ήταν εκείνη η ηθική, γιατί σε κάθε περίπτωση έπρεπε να περάσουμε αξίες στα παιδιά, έτσι ποια θα ήταν εκείνη η ηθική την οποία πρέπει να διδάσκει το σχολείο. Et la volonté sera de définir une morale qui soit universelle, au-delà de ici on va dire, des options idéologiques de chacun, en particulier des options religieuses. Και εκείνη την εποχή η επιλογή ήταν ότι πρέπει να διδάσκουμε στο σχολείο μια καθολική εννοώ παγκόσμια, ναι, γιατί το καθολική πάει και στο... μια καθολική ηθική,
η οποία θα περιόριζε την ιδεολογική ηθική που εκείνη την εποχή ταυτιζόταν με την ηθική της Εκκλησίας. C'est la fameuse morale laïque républicaine qui fonde, d'une certaine manière, la laïcité française, si spécifique en fait à la France. Και ουσιαστικά είναι αυτό που κατασκεύασε ως γαλλική ιδιαιτερότητα την δημοκρατική ηθική, την λαϊκή, όπως λένε, ηθική της γαλλικής πραγματικότητας. Est-ce que je peux continuer parce que les questions type politique, tout à fait. Non, je veux dire, si on arrive, bon, pour tout dire, après 68, tout ce qui était pédagogie était rétrograde. Donc, oui, mais attends, là c'était une revendication politique, n'est-ce pas? Et tout ce qui était scientifique, donc sciences de l'éducation, était valorisé, était le progrès, était des choses sérieuses, quoi. Et même dans les années 80, cette tendance était bien dominante en France comme en Grèce. En Grèce, en 84, on a fondé, on a mis sciences de l'éducation dans le cursus de formation des maîtres, juste pour scientificiser la formation des enseignants. C'est clair pour nous. Et ça, c'était une politique du Parti socialiste, première fois au pouvoir. Il y avait un symbolisme très fort. Mais ce qui a comme ironie historique, au fur et à mesure, à partir des années 90, pour faire face ou pour faire la critique à des politiques dites néolibérales, on a commencé à revenir à tout ce qui est pédagogie, pour justifier que la pédagogie ne peut pas être touchée ou ne peut pas être prise en compte dans tout ce qui est néolibéralisme, dans les écoles. Mais en même temps, pour en finir, et puis j'ai fait la traduction, et puis au fur et à mesure, la même période, on a la montée des didactiques. C'est-à-dire, on a parti des sciences de l'éducation, qui faisaient la légitimité de la formation des enseignants. On n'a pas revenu à la pédagogie, mais on s'est déplacé au didactique parce que ce qui compte maintenant, c'est l'efficacité pratique et non pas des théories abstraites, etc. Et donc on voit aussi l'enjeu politique dans une notion comme telle que la pédagogie, n'est-ce pas? Et on voit que chaque époque utilise la pédagogie de manière autre, juste pour la mettre dans la priorité de chaque époque. Je dois traduire maintenant. Λοιπόν, εκείνο που έλεγα είναι ότι μετά το 1968, όποιος χρησιμοποιούσε τη λέξη παιδαγωγική ήταν εφιαλτικά ξεπερασμένος και εξοντωτικά συντηρητικός. Και εκτός περιοδικών είχες πει. Ναι, και εκτός περιοδικών προφανώς, γιατί ένας τέτοιος τύπος δεν μπορούσε να γράφει κιόλας, ήταν αδιανόητο. Λοιπόν, αυτό κρατήθηκε ως τη δεκαετία του 80, έτσι, και χαρακτηριστικό τι συνέβη στην Ελλάδα, ότι η τότε κυβέρνηση του Πασόκ αποφασίζει να βάλει τις επιστήμες της εκπαίδευσης μαζί με την εκπαίδευση εκπαιδευτικών για να κάνει επιστημονική την εκπαίδευση των εκπαιδευτικών.
Είναι η ίδια λογική. Όμως από τη δεκαετία του 90 και μετά τι παρατηρούμε? Ότι όσοι αρχίζουν να κάνουν κριτική σε νεοφιλελεύθερες πολιτικές στον χώρο της εκπαίδευσης ξαναγυρίζουν στην παιδαγωγική για να πούνε ότι όλα αυτά είναι νεοφιλελευθερισμός και ότι η μόνη πραγματική αντίσταση στον νεοφιλελευθερισμό είναι η παραπομπή στην παιδαγωγική. Έχουμε την παιδαγωγική μπροστά? Όχι, γιατί παράλληλα συντελείται κάτι άλλο. Ότι αρχίζει η άνοδος της διδακτικής, η οποία σύν το χρόνο και μέσα στα χρόνια του 2000 καθιερώνεται και επικυριαρχεί. Δηλαδή πλέον δεν μας ενδιαφέρουν οι ιδεολογικές αντιπαλότητες και οι θεωρίες, μας ενδιαφέρει να είμαστε αποτελεσματικοί στην πράξη, να έχουμε έτοιμες τεχνικές και έτοιμες λύσεις που θα μπούμε σε μια τάξη, θα τις εφαρμόσουμε και θα είμαστε αποτελεσματικοί. Parce que c'est là où on cherche la compétence plus le savoir, c'est ça. Δηλαδή είναι πλέον την ικανότητα και τη γνώση ενδεχομένως. Πιθανόν. À l'intérieur des sciences de l'éducation, il y a des vagues. Il y a des moments où certaines disciplines dominent les autres. Le point de départ, c'est la psychologie. C'est la psychologie. Et la psychologie s'est intéressée à quoi? Elle s'intéresse à comment faire un bon enseignant. Sa question centrale, c'est ça. Trouver les moyens de, scientifiquement, qu'est-ce que c'est qu'un bon enseignant? Η ιστορία δείχνει ότι έχουμε διαφορετικά κύματα ανά εποχή. Το πρώτο κύμα είναι αυτό της ψυχολογίας, που εκείνο που ενδιαφέρει την ψυχολογία είναι πώς θα φτιάξουμε έναν καλό δάσκαλο, έναν καλό εκπαιδευτικό. C'est la vague, on pourrait dire, Piaget. Είναι το κύμα Piaget. Après, vous avez une deuxième vague, qui est la vague Bourdieu. Μετά είναι ένα δεύτερο κύμα που είναι το κύμα Bourdieu. C'est la vague de la sociologie de l'éducation. Είναι το κύμα της κοινωνιολογίας της εκπαίδευσης. Mais la sociologie de l'éducation ne s'intéresse pas d'abord aux bons enseignants, elle s'intéresse aux mauvais élèves. Αλλά η ιδιαιτερότητα της κοινωνιολογίας της εκπαίδευσης είναι ότι δεν την ενδιαφέρει τόσο ο καλός εκπαιδευτικός όσο ο κακός μαθητής. La sociologie est dénonciatrice et critique. Η κοινωνιολογία της εκπαίδευσης καταγγέλει και κάνει κριτική. Mais donc, si on s'intéresse à l'enseignant, à l'élève, enfin, selon il manque quelque chose. Ως τώρα εκείνο που έχουμε δει είναι ότι οι μεν επικεντρώνονται στον καθηγητή, στον εκπαιδευτικό, οι άλλοι στον μαθητή. Αλλά ακόμα έτσι, κάτι λείπει σε αυτές τις δύο. Είναι η γνώση. Εκείνο που λείπει είναι η γνώση. Το πώς θα κατακτηθεί η γνώση κατά τρόπο επιστημονικό. Και εδώ έχουμε το τρίτο κύμα που είναι η διδακτική. Que les sciences de l'éducation ont eu du mal à accepter et digérer au début. Και είναι κάτι το οποίο οι επιστήμες της εκπαίδευσης με δυσκολία το αποδέχονται και το χωνεύουν. Parce qu'ils ne venaient pas de l'intérieur des sciences de l'éducation, ils venaient de l'extérieur. Και αυτό γιατί δεν έρχονται από το εσωτερικό.